Moien alleguer, merci dass der Astrid Lulling TV um Doc Kanal kuckt. Dir kënnt dës Emissioun och stänneg gesinn op mengem Internet Site astridlulling.lu. Ech wëll Iech haut vrun allem schwätzen iwwer d'Plenarsitzung vum Europäesche Parlament, déi vum 11. bis 14. Dezember zu Stroossbuerg stattfënnt. Si ass besonnesch wichteg. D'Parlament stëmmt an deeër Woch of iwwer de Budget fir déi ganz Europäesch Unioun vu 27 Memberstaaten. Mir hunn eis no Diskussiounen, déi schonn am Abrëll dëst Joer ugefaangen hunn, elo endlech mam Ministerrat Rot gëeenegt op 115,5 Milliarden Euro fir d'EU-Kommissioun. Dat kléngt no vill, et wieren och a Lëtzebuerger Frangen ausgedréckt 4.559 Milliarden, mä dat sinn awer nëmmen 0,99 Prozent vum Bruttoinlandsakommes vun deene 27 Länner zesummen, also am Fong nëmmen esou vill, wéi vun eis verlaangt gëtt, dass mer fir Entwécklungshëllef sollen ausginn. Zu Lëtzebuerg leie mer jo mat eiser Entwécklungshëllef schonn no bei ee Prozent oder vläicht schonn driwwer. Dat heescht also, dass d'Europäesch Unioun déi eis jo Fridden a Fräiheet garantéiert an ouni déi de Wuelstand zu Lëtzebuerg bestëmmt net wier wat en ass, dass déi eis praktesch net méi kascht wéi vun eis un Entwécklungshëllef fir déi méi aarm Länner verlaangt gëtt. Sécher kann ee kritiséieren, dass déi Sue kënnte besser verdeelt ginn, dass besonnesch op administrative Posten nach kënnt gespuert ginn. Do huet d'Budgetskommissioun vum Europäesche Parlament och, muss ech soen, scho villes beweegt. Mä de Gros vun dëse Gelder, dee kënnt jo eigentlech erëm de Memberstaaten zegutt iwwer Strukturfongen, iwwer Agrarpolitik, Sozialfong an esou weider. Et gëtt och gebraucht fir Recherche an Développement, also fir dee ganz wichtege Beräich, deen eis Zukunft soll garantéieren. Selbstverständlech kaschten niewent der Kommissioun och déi aner Institutioune Geld. De Budget vum Europaparlament zum Beispill läit bei 1,398 Milliarden Euro. Mir hunn awer elo iwwer 4.000 Beamten, wouvun de Gros allerdéngs fir de Sproochendéngscht schafft, well mer jo all Wuert, wat an deem Parlament geschwat gëtt an offizielle Sitzungen oder wat geschriwwe gëtt am Zesummenhang mat eiser gesetzgeberescher Funktioun, muss elo an 23 Sproochen do leien. Vum éischte Januar 2007 un hu mer jo och 3 verschidde Schreifweisen, dat laténgescht Alphabet, dat griichescht an dat kyrillescht, well d'Bulgaren elo derbäi sinn. Dat ass eng Erausfuerderung fir eist Sekretariat, déi mer awer meeschteren. Also mir wäerten dee Budget stëmmen an dann gëtt och kontrolléiert, dass déi Suen uerdnungsgemäss ausgi ginn. E weideren Héichpunkt vun der Dezember-Plenarwoch zu Stroossbuerg ass de Vott an zweeter Léisung iwwer déi berüümt Chemikalien-Richtlinn, bekannt ënnert der Ofkierzung REACH. Dat steet fir Registréierung.